da teva ngapot pinigi pugang tum ke lahelo nilitum APHLC pulotang te lake tribe atum an chelang pet a party lo lapen tribe atum an chelang pet ra itum autonomous state tahang nanji lapen siksidul ajak kong kang butang anta celong tunangi pura itu ha 2016 aning kan pen lapen tribal unity rally bang ini tum 2017 ini kan me ciklota teknik tum dolo lapen sonsi tribe atum ancelang pet nai pusi nili tum ninje bom lo lapen akam da klem bom lo lapen non tribe atum an Karbi Anglong and Sea Hills are located at tribe atum an ke kacelang pet akam a position nang litang lo ni tum celang pet lo la nang thek dun long si bongo sena tu lapen kece RSS atu BJP atu ampan order PC arlo ben lo order ki pike akagos leke to kalilo order PC non autonomous state ke hangia phat pu kadu e chelang pet nangi pura ako non kretroxier ni meeting ke hang tu la ke thang pota kali la all party leaders conference APHLC la aphan kapi phuk ji aphan si ke claim ason ka prek akam thang na kali lage alang litum sikialong ke to autonomous state ke hangi puta ke hangi pu political alam lo lage autonomous state article 244A pulote lage political alam lo state ki kim pulote lage political alam lo seta alam litum political kali pulo mass gathering donangi pula pen ke hangta kadu ba betom political leaders panda hang community representatives lage tribal kali atum manda hang business la marwari atum aphan hai hoi atum manda hang lapen cultural guardians atum populane latum manda hang lapen recho ke hai manda hang karbi recho ke hai all political parties all social organizations all village headmen all community societies all religious leaders all bureaucrats they of the Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council kam ke claim officer staff atum panandahan. Lapen ke representative from all government and private educational schools master atum pandahan. Lapen business all members of business community stakeholders and entrepreneurs. Lapen representatives from bar association lawyer atum pandahan. Lapen hala militants atum aprang habit kedora hilege order kachesong atum alang litum mantahan all political party bulote nilitum ke APHLC ke political party la pose nilitum apanda dak nang peropon lo seta lake chini lor masilo lake all party leaders conference APHLC ka piphugia pansi lage ke claim lo athime all party leaders APHLC dotang kokle akaprek ako ko pisi hang tunala anpen hala ke chetum thuke lage autonomous state ke nang ping tung telo la sinang pi nang hang duning tung telo alang litung ke autonomous state ke general state bang hala tum na hang dunji mini seta autonomous state bang nang hang duning tung te athema autonomous state ke lage siksidul atek man si claim ji lapen ladak sita siksidul alam ke asapta pupi da bang ke justice autonomy and unity pusi pulo unity ke lage ni tum si claim ong non la ni tum alama thepi ki jud bang la hello je pudam o akam ta velo lage APHLC phan ka pi phugya phan si claim lo la potsi la APHLC long aphan aning ke dok lapen nang ke rabdu natum an ke labang so amay lo ke dunde ret si kenang po athema labang ke
itum emitang mange ki pipu ka kama bange la ke claim du no lu athema la so muni da tu amenda je tok hai he president pu la pen general secretary pu do amenda je tok hai he la tu ke hang la tu man da amenda da je pe klang hai he la pu an set yo kama bange ka chong hu pen la pen meeting ani si la so committee ke form ke December throk arni pusi da pe klang December throk arni non het lang irui si play irui bak si dolang ande pu ana jakong ko nat pen lo pu ana poisa ko nat pen lo la tum ke long pendel da ke thi pisi ki kim pu arjulong da government boys school fee la long kuna ra poisa pen lo lage jo poisa ta gali lage BJP RSS bongo sena tum ke rabdu no poisa lage bongo sena tum ke ili tum aphan apranta benar organization pu silam amat bongo senatum la akaprek attract tum phanan pangrompon amat karbiatum han bilong la puson sikivi karbiatum han akaprek bilong halatum de anya non e karbiatum ke karbiang non ke bang harua mulukang pongpen karbiatum ke bang fikebra pivet le karbi det le election che danji pulote la ke asapta hayun elo laki ange la si ilitum la tribe atum ancelang pet na yipu sini tum yipu tribe atum yong si celang pet lote hala tribe atum anyong si celang pet lote hala long rikep kici atum han kipi lata ilitum than thu pet unji la pen Sidul ating pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen election kapedo arot lapen ke voter list ka selamra ke chia tu mamen kang than la sa kam ta ilitum claim tu unji jong si tribal atum ancelang pet lote seta tribal atum celang pet pira non la alang litum ke claim ason hala ke chia tum hanan ta han pon thue pulote la mange kai ta un elo lage arlo penge ke chia tum si japon le pola tuke alang litum ki puaten si alang litum claim nang po la potsi la bangso a me ke la ke non cretroxier ni po si puke doji amenda ko pilone aja tum pu APHLC pu si amenda ki irji pu APHLC po lagi irlo polo tante la ke kapamang huji APHLC ko pilo yong si alang litum Hill State ke hang kang tung polo APHLC po si ke amen ke seplangan tu boleh nang dun eta chok lu gente APHL sialom kopi siala tu meeting akapre ke hang na lang kam ke dolang ante ni tu nang dun non busi pubong lu gente la ke nang dun de ke bongo sena la pen kiche RSS la pen BJP tu alang litu pana papi dun long li na papi dun long le mane alang litu ke la ruling party pen poisa chu en bom long nang ji po pan si alang litu ja semet la ke claim la pen non ni tum arjulong lo la so me ke doji phanta la kre phok polo de pilone BJP pen sanction lo pu la pen ke halata poisa ka chithi account ta cheng et lo pu ni tum arjulong la pos la ka therak me mi ala in lo arat ke doan karbi rengma dimasa boro adivasi khilonjia ohomia Naga ke doan, Kuki ke doan, Atum anta, Tiwa ke doan, Garo Khasi ke doan ta, Celang Petra, la APHLC along si donangji, political party abang along. Political party ka li, NGO pinine pulote, lake, NGO pen ke lake, autonomous state ke hang un lake teglor, alam lo lake. La prang jakasta NGO lo ke, la tung thang na un edet lo ke ante. BJP ban kape haya kam se ala tum da claim chot ti ke ante. La son le pononta la sila ke ilitum inglong aratum an ke chiri nang yipusi non nilitum nang litum ang no la bang salam jail kardom chala la so amelong ke na ko ke PHLC penge nang litum bang ke dundelo ni tu PHLC et lo ke dunia kam le no hangi de nilitum si hang po kente meeting hangi de nilitum si hang po nilitum kre troxier ni ke meeting hangi PHLC ke Nilitum APHLC benge chupenta
sok chirim na lang pupi ni alam ke matidi non sok chirim ke tang lo nilitum la ke ni tum ke along meeting hangi APHRC pen ke la ke inglong arat ke tu andom han hangi la pen non alang litum ke BJP sarkar si ke claim apor BJP to mamasi athik khete ili to masi mamasi la order ke pier kom la sihala council la officer la pen staff dum handa hang hai det lo gente government officer dum school master dum handa hang hai det lo wrong asar dum handa hang hai det lo gente alang litum apen non dun da dun ji meni na na tum thek dun non pole modun lo te chini lor non lage BJP to makam lo puke lage thanda kali lage APHRC ke back kapi phukra hala bongo sena tum election kape hai ver dia phan la pen hala long recap ta bongo sena Bihar sena tum han ki pilong ver dia phan se lage claim po VGR along lepenta eviction ke claim det dia phan se lage kape claim lo lage 10,000 bighas. 18,000 bighas hala solar project along kipi lapen non singhason hala ingchin ki phur pakam 4,500 bighas pu lata kipi lai huya kam an kape claim ra ke che thoman kape che long lip helangan ta pachel rai ji political power ta kape rai ji phanse lage claim